Lao TV กานาดา Lao TV กานาดาท่านนี้ก็คือท่านเจ้าเมืองวิชิตาเองนะท่านผู้ชมเป็นเจ้าเมืองที่ว่ายังหนุ่มน้อยเนาะท่านผู้ชมก็ยังเป็นครอบครัวที่ว่ายังน้อยอยู่อายุก็คือสิประมาณ40 ปีนี่แหละท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นเจ้าเมืองที่หนุ่มน้อยและก็มีการพัวพันกับสังคมลาวเป็นอย่างดีแต่ถึงว่าเพิ่นให้ความสะดวกหลายแนวหมายถึงว่าวัดวิชิตานี่ต้องการการช่วยเหลือในใดเพิ่นก็ยินดีจะสนับสนุนอันนี้เป็นเพิ่นเคยเว้าแล้วกับในคณะกรรมการวัดเองเพิ่นก็เคยเว้าสู่ข้าพเจ้าฟังเช่นกันท่านผู้ชมขณะนี้กำลังถ่ายรูปเนาะกับปณะท่านทูตกำลังท่านเจ้าเมืองวิชิตากำลังถ่ายรูปกับปณะท่านเอกอัครราชทูตแห่งสปป.ลาวท่านคำพันธ์อัลลาวันท่านผู้ชมท่านเจ้าเมืองเนาะชื่อเพิ่นก็เป็นท่านแบรนดอนเวโปก็บ่ธรรมดาเป็น PhD เนาะยังน้อยที่ว่ามีความสามารถหลายท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเพิ่นก็บ่ได้มาเป็นเจ้าเมืองเนาะเมืองวิชิตานี่เป็นจุดพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นเมืองที่ว่าเฮ็ดยนต์ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นประชากรอยู่ในเมืองนี้จะมีรายได้ดีเพราะฉะนั้นจะวัดแห่งนี้นี่ท่านก็จะเห็นในศาลาแล้วก็อยู่โบสถ์ต่างก็สร้างสำเร็จไปโดยที่ว่าบ่ต้องมีการติดธนาคารมีอย่างท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะคนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเข้ามาเพื่อว่าจะมาร่วมพิธีปลายสีสู่ขวัญของพระท่านเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสปป.ลาวประจำสหรัฐอเมริกาและแคนาดาก็คือท่านคำพันธ์อัลลาวันแขกผู้สำคัญมื้อนี้ก็จะมีนอกจากท่านทูตเอกอัครราชทูตก็จะมีท่านเจ้าเมืองวิชิตาก็คือท่านแบรนดอนเวโปนอกนั้นก็มีท่านไบรอันแมคคิวซึ่งเป็นคน Economic Advisor หรือว่าผู้ที่ว่าให้คำแนะนำด้านเศรษฐกิจแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็น President ของวัดลาววิชิตาก็คือ President นัดนาชื่อเพิ่นว่าท่านสุดานสุนดาราซึ่งว่าเขาเห็นอยู่ณเวลานี้เพิ่นกำลังลมกับท่านเจ้าเมืองอยู่ก็เป็นประธานวัดกันทักทายปราศัยเราท่านผู้ชมนี่เป็นการต้อนรับแขกผู้สำคัญที่เข้ามาร่วมในงานครั้งนี้ในขณะที่ท่านผู้ชมกำลังบ่มบรรยากาศภายในห้องนี้เขาจะอ่านรายการมื้อนี้สู่ท่านฟังเนาะก็จะมีรายการพิธีสู่ขวัญเนาะเริ่มต้นก็จะเป็นแขกผู้สำคัญจะได้มีการขึ้นไปใต้เทียนเนาะท่านผู้ชมซึ่งใต้เทียนพาขวัญก็สินำโดยท่านเอกอัครราชทูตคำพันธ์อัลลาวันติดตามโดยเจ้าเมืองวิชิตาก็คือท่านไบรอันเวโปและก็ท่านผู้ Advisor Economic Advisor ไบรอันแมคคิวและติดตามโดย President ของวัดพุทธรัตนะและก็ท่านประธานของลาวทวีแคนาดาก็คือท่านผู้เงินเสียโนไทยเนาะท่านผู้ชมก็คือดังที่ข้าพเจ้าว่าไปเนาะนอกจากนั้นก็จะมีการสู่ขวัญแล้วก็จะเริ่มด้วยการไหว้พระเนาะซึ่งจะนำพาโดยพระอาจารย์คัมพีรปัญโยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธรัตนะวัดวิชิตาแห่งนี้นอกจากนั้นก็จะมีการกล่าวต้อนรับแขกโดยพระอาจารย์คัมภูมีลายมที่เป็น welcome speech หรือว่าการกล่าวคำปราศัยต้อนรับแขกและนอกนั้นก็จะเป็นการกล่าวคำปราศัยของทางไบรอันแมคคิวจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจนี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็นอกนั้นก็จะมีท่านทูตเนาะท่านทูตคำพันธ์อัลลาวันจะได้ขึ้นกล่าวคำปราศัยให้เว้าถึงเรื่องที่ความภูมิใจที่ท่านได้มาร่วมพิธีบายสีสู่ขวัญที่เมืองวิชิตาแห่งนี้อันนี้โฮมนี่เนาะท่านจะเห็นว่าท่านเจ้าเมืองวิชิตากำลังกับท่านทูตคำพันธ์อัลลาวันท่าน
จังหวัดวิชิตามื้อนี้เพิ่นก็มาพร้อมครอบครัวเลยเนาะมีทั้งภรรยาของเพิ่นแล้วก็ลูกอีก3คนก็น่าฮักดีท่านผู้ชมเจ้าเมืองที่ว่ายังหนุ่มน้อยแล้วก็น่าฮักเป็นครอบครัวที่น่าฮักท่านผู้ชมอันนี้คือบรรยากาศตัวจริงณเวลานี้อยู่ที่วัดลาวพุทธรัตนะของเมืองวิชิตาและก็รัฐแคนซัสสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมสบายดียินดีต้อนรับทุกท่าน Welcome to our Lao Buddhist temple. ก็จะขอเข้าสู่รายการเลยเนาะท่านผู้ชมเอาเสียงในฟิล์มเลย Don will give Stephanie will give an introduction. Good morning, ladies and gentlemen. I just want to say, first of all, thank you for joining us today. Dr. Woodward. As you are standing before the monk, if you can stand and face towards the audience so that they can take your pictures, that would be great. Thank you. The next person would be the economic advisor of the Laos community, Mr. Brian McHughes. And also next, we would like to invite Laos President Association of Wichita, Mr. Sudarla. I would like to ask for our guests of honor who have lit the candles, if they can turn and face the audience with their back towards the monk, so we can take pictures over here. We would like to have your pictures. Yes, thank you. We want to see your handsome face. So we would like to ask the President of Lao TV Canada, Mr. Pungan Sainutai, if you can join us, please. Next, we would like to invite Sang Thuk Songkhan. I'm going to go ahead and ask that Mr. Christopher from the Reflection Point Funeral Homes, if you can please join us in lighting the candle. Thank you, you all. This is our lucky 7. For us, 7 is a lucky number, so this concludes our candle lighting. Thank you. And I would like to ask our guests of honors, the 7 gentlemen that's up there, if you can turn and face the monk, and please pick up the robe and offer it to the monk. This signifies that we as a community are willing and respectfully support our monks from this day forward and here on and on in all their basic needs and whatever is needed to kind of help support our religion and support our communities. Thank you very much. Once again, we appreciate your presence today. Thank you so much. พวกข้าน้อยดีใจหลายยินดีต้อนรับจังหวัดลาวของวิจิตรายินดีต้อนรับวัดทุกท่านขอเชิญไปนั่งบนคืนกันหน่อย You may have a seat. Thank you. Our next event would be to ask our monks
to give a blessing in prayers for us. ขอเชิญอาจารย์นิมนต์อาจารย์ใส่กำพุนเป็นทั้งพระศาสนา And also we will be asking for sprinkling of holy waters. The prayers would be a blessing for our community and to prayer for prosperity, for health and wealth. I would like to ask our guests to please stand up and kind of bow with our 3 times with our monks. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะโตธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาตัสสะอุกาสวันธามิพันเตสัพพังอปาราทังคัมมาธัมเมพันเตมะยังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาสาธุสาธุสาธุโมทามิ Ladies and gentlemen, you can have a seat now as our monk is going to give you some prayers and some blessings for us. We would like to thank them for the beautiful prayers and the beautiful blessings of health, wealth, and prosperities for those of us. They will be doing the streaming water of the holy water, and that too will bring blessings to us. You already get wet, not that bad. Get the holy water blessing. สัพพโลกวินิโมโตสั As the holy water is sprinkled over you, the last tradition is to have people bow their heads in your prayers. กันตนเนปนตนจะตุวังภวังสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลปินาสันตุมาเตภวันวันตะลายโยสุขิติขายุโกภวะปิอาตังนะสนิจังบุทธาปัญจานิโยจันตาโลธรรมาวันทันติอายโนสุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพนุภา
ทาลาตานังธรรมลาตานังสังฆราตานังเทียนนังละตานานังอุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมาคันธานุภาเวนะปิติโนภาเวนะสินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเทโลกาสัมเพเทมพยาเปเตอันตรายาสัพเพเตทวาสัพเพเตทุนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภะละวัฏโกวันนวัฏโกโกโหนตุสัพพทาทุกขโลกปยาเวลาโสกันสันตุจุปันภวะอเนกตรายาภิวินาสันตุจเตสัสสะชัยสิทธิธานังราคังโสทิงปะกะยังสุขังพลังอายุจะวันโนจะพงขังบวนเทียนจะยาสวาสัตวาสันจะอายพิเทภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสตาทิงภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาปะธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิงภวันตุเตภวันตุสาพมังสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิงภวันตุเตThank you very much for joining us in the sprinkle water for blessings. That was a pretty event. As you know, with the Laos community, religion, people's lives are circulated around the religion teachings. And so thank you very much for joining us in that. And now I would like to introduce to you our monk, the Venerable Kampu Malayong. And คณะขอให้ทานทุกท่านขอนิมนต์พระอาจารย์คำพูวิไลยมมากล่าวคำหลับคำภาษาคำภาษาแล้วจะอธิบายให้ครับ He will explain to us and he's teaching the Lao Buddhist temple chanting, so please pay attention to him. Thank you. Have a seat, please. นามัทุรัตนานุภาเวนะขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ขอถวายความเคารพมายังพระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกอาจทุกองค์ที่เคารพอย่างสูงขอเจริญพรมายังท่านคำพันธ์อันลาวันเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาขอเจริญพรมายังท่านเจ้าเมืองวิชิตาดร.แบนเดนท่านที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจพร้อมด้วยท่านผู้ที่มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะจากลาวทีวีแคนาดาวอชิงตันสเตทแอริโซนามินนิโซตาไอโอวาและรัฐอื่นๆพร้อมด้วยภายในรัฐแคนซัสและเจริญพรมายังท่านยิ่งท่านทรายออกตนญาติโยมท่านทุกท่านในนามวัดลาวพุทธรัตนารามพร้อมด้วยชุมชนคนลาวทั่วรัฐแคนซัส
นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านคำพันธ์อัลลาวันเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาพร้อมด้วยท่านเจ้าเมืองและคณะท่านที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจพร้อมด้วยท่านผู้ที่มีเกียรติทุกๆท่านวัดลาวพุทธรัตนารามสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1987 โดยมีชื่อถูกต้องตามกฎหมายว่า Lao Buddhist Association of Kansas จุดประสงค์ของการสร้างวัดแห่งนี้เพื่อเป็นสถานที่กราบไหว้สักการะบูชาเป็นที่ตั้งจุดใจกลางแห่งความเลื่อมใสศรัทธาในการประกอบการบำเพ็ญกุศลทำบุญทำทานตามอีกของประเพณีลาวและศาสตร์อื่นๆเป็นบอนเต้าโฮมความหักเพลงสมานสามัคคีระหว่างวัดบ้านโรงเรียนและชุมชนพร้อมด้วยสังคมเป็นบอนเผยแพร่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมลาวโดยมีโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เป็นต้นทางวัดลาวพุทธรัตนารามได้สร้างศาสนวัตถุที่สำคัญไปแล้วหลายอย่างด้วยกันเช่นกุฏิสงฆ์หอพระศาลามงธรรมมหาปัทสิมาสิมและรัตนมหาวิหารศาลาปฏิบัติธรรมห้องสมุดพระพุทธศาสนาใกล้จะสำเร็จโครงการในอนาคตของวัดจะได้ปรับหน้าดินให้งามขึ้นสร้างบ่อนจอดรถสร้างที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมประตูโขงขยายที่ดินและกำแพงอ้อมวัดแต่อย่างไรก็ตามจะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยออกตนญาติโยมพอออกไม่ออกเป็นผู้ให้การอุปถัมภ์วัดแห่งนี้จึงจะสำเร็จได้สิ่งที่จำเป็นที่สุดในปัจจุบันนี้ทางวัดกำลังจะจัดหาอุปกรณ์การศึกษาให้แก่นักเรียนลูกหลานลาวเอาเส้นสื่อในการสอนภาษาลาวคอมพิวเตอร์โปรเจคเตอร์โต๊ะตั้งและอื่นๆท้ายนี้อาตมาขออนุโมทนาขอบใจมายังท่านทูตและมายังท่านผู้ที่มีเกียรติทุกๆท่านที่ได้มาเยี่ยมยามวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในท้ายที่สุดขออำนวยอวยพรให้แก่ท่านทั้งหลายจงมีแต่สุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยประกอบด้วยพรไสทั้ง4ประการกล่าวคือว่าอายุวันนะสุขภาละสุธิภาลาธิการทุกท่านทุกคนเทิน Respect the most venerable monks and friends in Dharma Excellencies Ladies and gentlemen, on behalf of Buddhist temple and Lao communities in Kansas, it is a great honor to extend a very warm welcome to His Excellency Lao Ambassador, Wichita Mayor, Economics Advisor, all special guests from Washington State, Arizona, Minnesota, Iowa and inside state of Kansas to the Lao Buddhist temple today. It is a great opportunity to receive you in the Lao Buddhist temple, and I would like to thank you for your acceptance and also honoring to the invitation. I am very pleased to have received the chance to present my speech to everyone. In today's speech, I would like to focus on the temple, and I will share the major issues in line with the Lao Buddhist temple. However, I am humble informed you that there are other things that have been accomplished in regard to fully achieving the overall visions of the temples. The Lao Buddhist temple was built in 1987. It is a non-profit organization. There are 511 families to be the membership to support this temple. The major purpose as to why this temple was built and enables it is to act as the place where the meditation teachings would be spread and also provide the space for different people to use it
as a meditation to ensure their spirit life and enhance. The temple involves the quite the member buildings. Some of them include chapel, the meditations buildings, and there are the number of programs that we provide the community members through the support of the temple. Some of programs the temple provides include meditation program. We are the focus on the helping people manage how to balance their life, so as to have the beautiful mindset. Through the meditations program, different teachings have made in the life with historical Buddhism and other authentic teachings to the achieve to the overall goal of the starting of the program. Another program involved with the youth program that the target to the children. These programs are very held the spring and fall semester that there are and the development generosity, compassion, as well as respect for fellow people. The children's program is involved. It is conducted 2 semesters a year with the aim teaching children how to develop compassion, respect and generosity, such aspect and emphasize through developing mindfulness and light meditation. I am very glad to inform you that the temple is run by particular structure to ensure it is the mission is achieved. The sum of the members involved under structure include Buddhist minister monks, executive officer, board of directors, the vice president, treasurer, secretary, as well as other officers. However, we also to have some associates which are also under the work of the temple. With the loving kindness, I would like to call upon you to help us in the future by your time around with some issues that we still need to carry on the answer developing. It is a need for us to build quality house for meditators and build Sunday school for the kids, and which consists of the 5 classrooms and also other requirements that can help to the run Sunday school. Some of them include projector, chair, table, computers, and many others. We also need to have a parking lot to the temple as far as these requirements are concerned. I humbly beg for everyone to provide the necessary assistance which can help to ensure the development of the temple is made, which providing the missing of requirement. With all that communications, I beg to the end here as I look forward for your warm response. Finally, let me warmly welcome you to the Lao Buddhist Temple in Wichita, Kansas. With our hospitality and friendly smile, I would like to thank you all again for joining us today. Especially thank you Mr. Kam Manisang, who is the Lao community liaison. I hope you enjoy your day with the Lao food and Lao traditional folk dance. Thank you so much. Ladies and gentlemen, if I can have you stand up, and I would like to ask you to join me in saying the word Sadhu, Sadhu, Sadhu. Thank you very much, and you may have a seat. Our next event would be to ask, the Laos Economic Advisor, Mr. Brian Hughes, to give us a little speech. So if you guys can help me welcome Mr. Brian Hughes. Are we having some fun yet, or what? We've been looking forward to this for quite a while now. And with my comments about the ambassador, we go back some years here, so it's not my first time at the rodeo. Before I get started, I'd like to thank some of the organizers, and not just some, as many as I can remember that were involved with this event today.
it was a logistical jungle out there as far as getting people involved and also commitments. And first and foremost, Mayor Whipple, really appreciate it. Your team, your staff, got everybody together at Spirit and tomorrow, Monday, Textron and Wichita Business Economic Group. Really appreciate that. We couldn't do it without you, and also you just opening your arms to the ambassador and the team. Also, the executives. I don't know if we have any executives from Textron or Spirit Air here, but again, thank you because again you opened your offices to us, and we're open to listening and to sharing great feedback. Also, we have a distinguished guest also from Sedgwick County, one of our commissioners, Jim Howell. You stand. But also, of course, we've got Cam Mindy saying, again, we work together on this event, and again, we go back years too, and again, it's been a pleasure, an absolute pleasure. And I'm just going to... But first and foremost, I want to thank all the people that were involved with the event itself within the Lao community here. And again, I apologize for the names you might have to interpret here, but Kampu Meliom. As our Buddhist monk, ท่านอยากขอความขอบใจว่ามื้อนี้มีคนมาจากหลายต่างรัฐและมีผู้สำคัญมาหลายและท่านที่จะขอขอบใจกรรมการที่วัดและผู้ที่ได้มาร่วมในมื้อนี้ท่านอยากขอขอบใจ Also, the monk we just mentioned is also known as the abbot. I just learned that today, so that was very nice of you to educate me on that as well. Also, here's a long name. He is the Baci Suquan ceremony. It's Pao, Maha, Baci, and you can take the rest. ท่านอยากแนะนำท่าน introduce ว่ามื้อนี้สิมีบาซีและพอมหาไซสิเป็นคนพาเฮ็ดบาซี And also, Miss Stephanie here, she's our translator, and her last name is Ratananavamsa. And the last but not least, Scott Pung Ken Fong, and again in our crowd here, and again thank you. And my biggest supporter right here is my wife. She could stand up, Lana McHughes. I appreciate all the trips to Washington and just my travels in general with the Lao community. I really couldn't do it without Lana, and she does it with open arms as well. So, but without further ado, I'm going to kind of get into it here. But I kind of alluded before about my relationship with Ambassador. It goes back to 2019, which you say it's not that far, but knowing that pandemic, it seems like a lifetime of 2019. On one of our visits to D.C., the embassy had actually sent an invitation to Lan and I through Cam and asked us to basically be entertained by the Lao New Year. So that was a fantastic event. It wasn't our first event that we'd been there, but the ambassador was so gracious, him and his wife, and we really hit it off. We just had a lot of mutual goals and mutual values in common. And also, I later found out that Len and I were the first U.S. citizens to welcome him and his wife to America, and also to D.C. And I'm thinking we're still friends today about the D.C. part because in today's environment in D.C. it's not always friendly. So I do thank him for his good humor there. But also, one of the things we talked about in our visits is, on a business side, is what do we clearly see as countries together? And the mutual beliefs are doing business together, and also the trust together with doing business. And with us doing business, what area are we looking at doing business in? And those are agricultural, aerospace, which is not obvious here in Wichita, and also technology and infrastructure building. We've got our own challenges here in the U.S., but look at Lao. I mean, it's far behind us, but they're catching up pretty fast with the support they're getting from China with high-speed rail, and it's going to really send that country into orbit as far as growth.
So you heard here from me that country's really going to hit the map. And again, the high-speed rail just hit running now just in December of last year, right towards the end of the pandemic. And again, they made progress through the pandemic. One of the things I'd like to mention on that category of where we have mutual interests is aerospace. Now, we've got a number of our citizens here in the Lao community that work for the aerospace community. And with that, if you know, talking about economics and those things are boring, but the thing that you would think about is 95% of the Lao community work at the aerospace industry here in town. That is a huge number. And you know why they work with the aerospace? You think about aerospace, it's very meticulous, very exact. You cannot have an error. It's got to be just spot on, perfect. Well, with that, the Lao community, they've got traits like very loyal, dedicated, focused on the task at hand, hardworking family people. And you say, well, they appreciate where they work, but also the industries here in town really appreciate them as well. They appreciate that they wouldn't be international successes if it weren't for the Lao community. And again, I appreciate that just as an outsider. I'm not in aerospace, but I look at that as an appreciation, which we don't hear lately. We don't hear appreciation of many things lately. But again, I think that's fantastic. But the overall theme that the ambassador and I come away with is a universal word called love. And that's what brings us all together. And that's how I'd like to end it, but onward and upward with Lao and the United States.ท่านคิวส์ขึ้นมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้พบกับท่านทูตลาวเพราะคำพันแปลว่าเพิ่นเป็นผู้ต้อนรับเพิ่นมาแต่เมื่อเพิ่นมาในการที่ทำอีกเลยได้เดียว friendship นำเพิ่นแล้วเพิ่นเลยบอกว่าสิ่งที่ว่าผูกพันผู้ลาว Ambassador กับเพิ่นเป็นความหักแพงกันเพิ่นก็เล่าถึงว่าพวกเมืองลาวกับพวกอเมริกาหักแพงกันด้วยความที่ว่ามีทำธุรกิจทำธุรกิจตามกันน้ำกันแล้วก็มีกสิกรรมน้ำกันแล้วก็เรื่องก่อสร้างยนต์95% ของพวกคนลาวที่ว่าอยู่ในเมืองวิชิตานี่เฮ็ดเวียกอยู่aerospace ของวิชิตาเลยเพราะว่าเพิ่นว่าพวกโรงงานหันนับถือแล้วก็เชื่อใจคนลาวแล้วก็ฮู้ว่าคนลาวนี่เป็นพวกมักเฮ็ดเวียกดีแล้วก็ใส่ใจเฮ็ดงานและเป็นคนสัตย์ซื่อพอสิ่งนั้นเป็นความผูกพันของคนลาวกับอเมริกาและเพิ่นก็มีความขอบใจและก็ความappreciation ให้คนลาวต่อเมืองวิจิตร Thank you. So now I would like to introduce our Laos Ambassador, His Excellency the Laos Ambassador, Mr. Kampan Anavan. Again, my apologies for messing that up. ขอสบายดีขอน้อมนมัสการพระเถรานุเถระขอเฮียนท่านเจ้าเมืองขอเฮียนท่านแบรนด์และก็พี่น้องชาววิจิตราและต่างรัฐข้าพเจ้าดีอกดีใจหลายเนาะก็เป็นเทือกทมิตรที่ได้มายามวิจิตราและก็โดยเฉพาะท่านคำพูดบทกระทรวงหุบทรงห้อยเบิ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาวัดวาอารามเฮาอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นที่งดงามหลายเนาะก็ได้ร่วมกับอาจารย์ใหญ่เพิ่นนะครับผู้อุปถัมภ์วัดทั้งหลายก็บ่มีหยังข้าพเจ้าเมื่อวานนี้ก็ได้ไปเยี่ยมยามโรงงานคือท่านแบรนด์เว้ากันก็คือว่าเห็นคนลาวเฮามีฝีมือก็เป็นคนดูคนมาเฮ็ดเวียกเรื่องสร้างยนต์ของสปิริตนี่มันเป็นบริษัทที่ว่าไฮเทคแต่คนลาวก็มีความรู้ความสามารถ 95% คนลาวอยู่หั่นเมื่อวานนี้ก็ได้พบส่วนใดส่วนหนึ่งก็ดีอกดีใจนำก็ขอบอกขอบใจนำโดยเฉพาะเป็นเนาะทั้งวัดเพิ่นทั้งสมาคมคนลาวอยู่แคนซัสนี่จัดงานก็ถือว่าข้าพเจ้ามาอยู่อเมริกา3 ปีปลายนี่ก็ถือว่างานตัวนี้จึงงดงามขอเว้านั้นอาจารย์เด้อขอบอกขอบใจหลายขอเอาความรักความแพงในนามเอกอัครราชทูตลาวประจำสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดาแล้วก็รูปภาพกิจกรรมเฮามื้อนี้นี่
ขน้อยเองก็จะขอนำไปแจ้งให้พี่น้องเฮาอยู่ทางบ้านโดยพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องภาคเหนือพวกเฮาจะแม่นแขวงลงน้ำตาแขวงบ่อแก้วเพราะว่าหลายคนก็มาจากแขวงบ่อแก้วแขวงลงน้ำตาจะแม่นพี่น้องลือพี่น้องไทยดำไทยลือไทยเหนือพวกเฮาแล้วก็พิเศษก็ข้าพเจ้าเองก็มีพี่น้องทั้งอัตตปือได้อยู่นี่น่ะก็ดีอกดีใจความตั้งใจอยากมาเกือบ3 ปีเนาะก็คิดว่าต้นเดือนหน้าข้าพเจ้าสิกลับไปลาวแล้วจบหน้าที่ประจำการอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นบุญข้าพเจ้าเนาะโดยเฉพาะมื้อนี้นี่ดินฟ้าอากาศก็ต้อนรับแสงตะวันมาก็เห็นหิมะได้เห็นฝนได้เห็นตะวันได้ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจแก่ข้าพเจ้ากับสมาชิกสถานทูตของข้าพเจ้ามาด้วยกัน3คนก็ขอขอบคุณขอบใจต่อการต้อนรับต่อคำว่าจุบเจือของอาจารย์ของท่านแบรนด์ต่อข้าพเจ้าขอให้ความรักความแพงพี่น้องของเฮาจงมั่นคงขนงแก่นฮักกันหมายมั่นไปตลอดไปคนลาวเฮาอยู่บ่ไหนก็ขออย่าทิ่มอย่าพลาดกันวัดว่าเป็นที่พึ่งทางใจของเฮามีหยังก็เนาะทุกอังคังแค้นแนวใดมีเงินหลายผู้คนไว้ก็มาปรึกษาอาจารย์ก็คิดว่าคงสิมีทางออกที่ดีเนาะอีกเทื่อนึงเนาะว่าเวลาของเฮาก็จวนแล้วก็ขอขอบใจทั้งเจ้าภาพทั้งคณะกรรมการวัดที่ให้เกียรติแก่ข้าพเจ้าถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงก่อนข้าพเจ้าจะจบหน้าที่ประจำการอยู่สหรัฐอเมริกาและแคนาดานี่อีกเทื่อนึงเนาะขอนมัสการพระอาจารย์พระเถรานุเถราจงอายุมันควรยืนเป็นร่มโพธิ์สาเหตุแก่ชาวพุทธชาวลาวของเราตลอดไปเนาะขอเจริญพรกันหน่อย Thank you very much. Can you please help me give a thank you welcome to the Laos Ambassador? And again, like I said, I butchered his name up. He's got a long title, so I think I finally got it. It's Ekakalattatu. So I finally will get that before I leave today. So that's a challenger for today. So the next event, I would like to ask the Mayor of Wichita, Dr. Brandon Whipple, to come up and give a warm speech for us. Now I'll try to be quick because I'm mindful of the time and I know we have to eat by noon. But it's just such an honor to be here. Good morning, everyone. My name is Brandon Whipple. I am the Mayor of Wichita. And it is an honor to welcome His Excellency, the Laotian Ambassador to the United States, to our fair city here in Wichita. There's nothing more exciting to me than bringing visitors into our city and really showing off our city. And I do just want to thank the Ambassador for joining us on tours of Spirit. Looking forward to continuing to show off our economic opportunities that we have here in Wichita and hopefully perhaps create a partnership as we move forward that could create more opportunity for our entire city. As folks know, the 2020 census rated the Wichita as the 49th largest city in the United States. And here we are centrally located in the Midwest, which means that we not only have those Midwest values of courtesy, but also we have those values of hard work. So I just want to, just in my completely unbiased opinion, we are also home to some of the best people in the entire world. And some of those people, of course, are right here in this room. So today I'm going to แสดงความดีใจกับแสดงความยินดีที่ว่าคนทุกๆคนแล้วก็คนต่างรัฐได้เข้ามาเมืองวิจิตรมาชมเชยเมืองวิจิตรเพิ่นพอมีหลายอย่างหลายสิ่งที่เกิดขึ้นเมืองวิจิตรแล้วก็คนลาวที่มีสิ่งที่ดีเซนซัสของ 2000 มาเมืองวิจิตรนี่เป็นเมืองที่ดีและเจริญใน49 ranking ของรัฐสหรัฐอเมริกาSo, and I'm going to speed up this because I don't want to mess up lunch for everyone. But this temple is an example of a Wichita success story. This, back in 1987, started out with just 50 families here in Southeast Wichita. They bought a 4-bedroom duplex to operate the temple and hold services.
Just 2 years later, the temple moved to this property where services were held in a barn and the monk lived in an existing farmhouse. The temple came together for the first time to raise money to pay for this beautiful property, and they succeeded. So over the last 20 years, the temple built the entryway activity center, the temple we enjoy today. Whenever there has been a need, this community has stepped up together to address that need and make these great things happen. มาเรื่องความเจริญของสมาคมลาวเฮานี่เป็นวัดลาวเฮาเป็นตัวอย่างเพราะว่า1998หั่นวัดลาวมีเป็นวัดน้อยๆแล้วก็มีแต่50ครอบครัวคนลาวที่ว่าเบิ่งแยงวัดแล้วก็ participate ในวัดและ2ปีหลังจากหันเลยวัดลาวเป็นใหญ่มาอยู่ใน location ตัวนี้และได้เติบโตค่ากี่ก่อนวัดลาวเกิดมีครูบาอาจารย์ก็อยู่ใน farm house อยู่เงินเล็กๆน้อยๆแต่นั่นนี่ก็ได้เติบโตใหญ่หลายแหละมาทุกมื้อนี้วัดลาวมี parking lot มีวัดเติบโตแล้วก็มีคนให้เล็กน้อยเรียนแล้วก็มีทางประตูเข้าวัดเติบโตได้หลายแหละและคะแนนว่ามีปัญหาอย่างหรือว่ามีความต้องการซอยเหลือเป็นคนลาวเอามาต้มโฮมเพิ่นแล้วมาซอยวัดแล้วมาซอยกันหมด So this community is an inspiration of faith and determination. And I want to take a moment to personally thank Cam for everything that you have done. Also, of course, His Excellency the Ambassador, the monks and the families of this temple for the consistent faith and determination. It's because of your prayers and investment and hard work that we have this beautiful home to over 2,600 families here in Wichita. And finally, I can personally attest to the courtesy, to the hospitality, and to the food of this incredible community as I was here just a few years ago before I was mayor and was honored to be presented with an experience of culture and of hospitality here. So again, thank you. And speaking of food, I don't want to take up too much more time. Thank you. That's right. We're coming here in the food. ท่านมาดร. Brennan Whipple ว่าเพิ่นอยากขอบใจนะเบาคำพูมันนี่แสงแล้วก็อาจารย์คำพูแล้วก็Lao Ambassador ที่มาได้มาเมืองนี้เพราะว่าเพิ่นว่าสิ่งที่ว่าเฮาสร้างในวัดที่เฮาปฏิบัตินำครูบาอาจารย์นำวัดนำบ้านนี่เป็นสิ่งที่ว่าเป็นความเจริญของพวกเฮาสิ่งเงินหนาและในอย่างนั้นมีคนที่มาตุ่มห้องกันในวัดเนี่ยประมาณ 2,600 คน 2,600 families ครอบครัวและสิ่งที่ดีสิ่งงามที่ว่าพวกเขาได้สร้างนั้นเป็นของที่ว่าคนอื่นทั้งนอกบ้านได้เห็นทั้งหมด Thank you. And last but not least, I do want to recognize Vice Mayor Tuttle, who this is her district, who's with us. We also have Councilmember Holheisel, who is with us. We also have County Commissioner Jim Howell. Took me a second, I'm hurrying up. And we have County Commissioner Sarah Lopez with us. And did I get everyone? If I did, I'm sorry. But is what? And we have Police Chief Moore with us as well. So we have some community leaders in the room. Please feel free to talk to them, approach them if there's anything that we could address. Thank you. So ladies and gentlemen, if your names were called just recently, can you please stand up so we can give you a welcome? I didn't get a chance to go by and say hi to everybody, but please stand up so we can give you a welcome in honor of our temple and the People of Laos Association. Please stand up, sir. Thank you very much. So the next event that we're going to have is what we call a Baci Supwan ceremony, and it's going to be hosted by Paul Mahasai Kampu. What this Baci ceremony is signifies and goes back to thousands and thousands of years ago, where people would come together to make wishes for good fortunes as well as for people who are sick. The whole idea of the Laos Baci is people think that there are 32 organs in our system,
and every organs have a spirit to protect them. And sometimes that Holy Spirit inside of us kind of wanders off. We have this Baci to bring the spirit back to the organs and help bring harmony and balance to the person. So this Baci is, if we can have our guest of honor come up to have a seat here to celebrate. ขอเชิญผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามานั่งข้างหน้าเนาะเพิ่นสิบาซีสู่ควันไห้ทูต ณปัจจุบัน ข นี้ อเชิญแม่ตู้แม่ตู้ ก็จะเริ่มพิธีบาสีสู่ขวัญเอา สู่ควันบาซี ได้เชิญแขกผู้มีเกียรติและก็พ่อแม่ประชาชนและถึงพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมนี้ซึ่งก็เป็นพิธีประเพณีอันดีงามของคนลาวเนาะในการต้อนรับและการจากไป ตุมิเตภูมานิยันตุเทวาสลัทธาลาวิเศมยกกันตปานาคามติตันตาสันติเกยมุนิวารวัจนังสาธโวมิสุนันตุธรรมัสสาวนากาโรยัมภาทันตามธรรมัสสาวนากาโรยัมภาทันตามธรรมัสสาวนากาโรยัมภาทันตามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอเชิญทุกท่านผู้แขนท่านผู้แขนท่านเจ้าเมืองผู้แขนพ่อคณะคุณทำเชื่อผมนะมันไม่สาธุเลยวันนี้ขอบใจเลย They're giving you lots of blessings. Yes. Maybe no. Oh, it must be You can wait it and eat. น้อยคนไปอยู่แล้วเนี่ย ำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ได้สิ่งสมไปพร้อมๆกันเลยก็เป็นประเพณีของคนลาวเขาเนาะจะผสมฟ้อนจังหวะต่างๆอันนี้เขาจะเห็นได้ทุกสังคมลาวว่าจะเป็นอยู่อเมริกาแคนาดาอยู่ประเทศลาวอยู่ไสก็ตามทั่วโลกเพราะเขามักจะมีการฟ้อนเพื่อแสดงถึงความหั่งมีในด้านวัฒนธรรมของลาวก็เป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเอกลักษณ์ของลาวของบริษัทใดที่ว่ามีศิลปะวรรณคดีคือแนวนี้ดังนั้นคำว่าความเป็นลาวนี่ก็คือสัญลักษณ์อันหนึ่งที่ว่าเป็น
างความตื่นตาตื่นใจให้แขกโดยเฉพาะเป็นแขกต่างประเทศที่มาได้เข้ามาร่วมซึ่งประเพณีนี้ทางคนต่างชาติก็จะไว้นี้ก็จะบ่ได้เห็นส่วนหลายเขาจะฟ้อนกันอยู่ในสังคมของคนลาวเฮาดังนั้นวันนี้เราจะได้เห็นว่าแขกต่างประเทศได้ชื่นชมศิลปะวรรณคดีวัฒนธรรมของลาว hope everyone is taken in by the all beauty of these beautiful women dancing. Each movements of their hands and every step that they take are done gracefully and have taken into a lot of consideration to this. And again, the song that we just had is about well wishes to every event that it can be attend. It can be a birthday, it can be New Year's Day, it can be any kind of event that we want to wish and bring blessings to our audience. So that's the first song. The second song is called Lamwong Salawan. It speaks to the beauty of the southern city of Laos, speaking to the peace, the unity, and the nature and the natural beauty of the country. So please enjoy the second one. ท่านผู้ชมเป็นเพลงต่อไปเป็นลำวงสารวันเนาะเขาก็ติดตามชมเบิ่งต่อไปก็เป็นจังหวะหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของคนลาวเขาที่ว่าทุกงานจะมีเนาะเพลงระวงสารวันก็ติดตามชมต่อไปท่านผู้ชมน้อยอ่อนแอนเวียนมีผู้สาวสวรรค์สารวันกับผมสนาสัมทโนรา
ละวันถอยหลังน้อยสาละวันถอยหลังแล้วพอเดินนับเอาทันทีแล้วพอมาเบิ่งน้ำตาสาละวันนี้รักเอาลุกแล้วถอยหลังถอยหลังพอแล้วไม่ลุกเก็บดอกLadies and gentlemen, I hope you are as ไปแม่นอันเพลงฟ้อนสวรรค์เมืองลาวเกี่ยวกับประเทศลาวเฮาความสวยงามของประเทศลาวเฮาเนาะเชิญชมได้ค่ะน้อยสบายดีพี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองลาวเศร้าแล้วแต่ไผสิว่ามันสิโปบาดหลางบักแตก
such a beautiful dance. มวนหลัง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
กับพี่ไหวดีเราได้ก้อนเลยเอาคนละเป็นไหวหมดเมื่อนี้ข้าพเจ้านามสุดานสุดาราอีกเป็นประธานอุปถัมภ์วัดลาวพุทธรัตนารามและในนามทางหน้าสมาคมลาวทัวร์รัฐแคนซัสทุกๆสมาคมและทุกๆตัวเมืองที่มีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างสูงที่ได้ต้อนรับท่านเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำอยู่สหรัฐอเมริกาและแคนาดาพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาของท่านมาเยี่ยมยามชุมชนคนลาวในรัฐแคนซัส It is great honor to represent the Laos people of Wichita today to come and with great honor that we are here inviting the Laos Ambassador to our Wichita, Kansas. ชุมชนคนลาวในรัฐแคนซัสนี่มีความหักแพงสามัคคีเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งโดยมีวัดเป็นพื้นฐานมักทำบุญทำทานและเสียสละกำลังทรัพย์กำลังปัญญาในการค้นขวายซอกหาทุนในการสร้างสาวัตถุเพื่อส่งเสริมศาสนาธรรมค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเป็นมรดกฮอดลูกฮอดหลานสืบต่อไป With our strong commitment and faith to our Buddhism religion, we have built strong communities for the Laos people of Wichita that we come together and build this fabric and entrench ourselves with the Laos community as well as with the city of Wichita and this community. อันนี้ถ้าหากว่าการต้อนรับมีการขาดตกบกพร่องประการใดข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดลาวพุทธรัตนารามเมืองวิชิตารัฐแคนซัสก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย And if there is any shortcoming in our preparations to welcome everyone to this event, please forgive us and accept our apologies. พิเศษในปีหน้าปี 2023 ทางวัดลาวพุทธรัตนารามจะได้มีการจัดงานบุญใหญ่ขึ้นเฉลิมฉลอง9 มื้อ 9 คืน
หรือบุญฉลองรัตนมหาวิหารศาลาโรงธรรมบุญฉลองมหาพัฒนศิลป์เป็นรอบ5 ปีบุญสมโภชพระพุทธรูปไม้ใหญ่และพระพุทธรูปทองศิลปะลาวล้านสร้างเป็นจำนวน 1,250 องค์ขึ้น10 วันที่26เฉลิมฉลองวันที่26 เดือนออกัสจนถึงวันที่3 เดือน 9 ปี 2023 ดังนั้นทางวัดจึงขอเชิญบรรดาทานมาร่วมเอาบุญเอาอุปโภทนาด้วยกัน So next year, I would like to invite our guests in advance. We have a grand opening of the Laos Meditation Temple in August 26th to September the 3rd. This is a 9 days, 9-night event. It's going to be a big event filled with many entertainments, many foods, as you can see. We would love to have your presence and would like to advancedly invite everyone to attend that. That event will be the 5th year anniversary of the temple, as well as the grand opening of the meditation center for the Laos Temple, Wichita. ท้ายสุดนี้ข้าพเจ้าบ่มีหยังก็ขออวยพรอำนวยอวยพรให้แก่ทุกท่านทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บประกอบด้วยพรไสทั้ง4ประการคืออายุวันะสุขะพละทุกท่านทุกคนด้วยเถิด Last and not least, I would like to wish everybody today who attend great blessings of health, wealth, and prosperity. Thank you very much. Thank you. As I said before, I don't know if you guys or if anybody have heard me, but we have had lots of blessings this morning, right? From 11 o'clock until now. I think that maybe possibility one of us in this room is going to win a lottery ticket. We might just have to call in sick on Monday. What do you think to that? The next event would be, I would like to ask the Vice President of the Laos Temple of Wichita, Mr. Scott Kampong, to give a little speech, and he would like to send our guests off with some souvenirs from the temple. Not only that, after that event, we can continue with the photo session and meet and greet the Ambassador of Laos, as well as there will be an opportunity to tour the temple. There are many great events in this temple, as well as many great sightseeing. Thank you. So I would like to ask Mr. Scott Kampong to come present the souvenirs to our guests. First of all, I would like to invite the Laos Ambassador, Mr. Kampan Alaman. His Excellency, please. Thank you, Ambassador. The next person would be Dr. Brandon Whipple, the Mayor of the City of Wichita. The next person would be the Economic Advisor of the Laos community, Mr. Brian McHughes, and his wife, Elena McHughes. Thank you for your The next person would be the Secretary of the Laos Embassy, Supavan Pilsavan.
Embassy, Mr. Lektipon Sililusai. And the representative of Laos Buddhism Association of Arizona, Mr. Sam Homsuka. And the entrepreneur, Mr. Surisak Pambisai. From Washington State? State. You travel from afar, Washington State. And the entrepreneur, Mr. and Mrs. Jesu Van from Van from Minnesota. Sorry, I mispronounced your name. You're welcome, thank you. And next would be the Laos TV of Canada, Mr. Pungan Sinanutai. He's the president of the Laos TV Canada. And Mr. Sompon Samonigel. Can I just call you cameraman? Mr. Cameraman of the Laos TV Canada crew. This would be Mr. Kiat. Also, the funeral director of the Reflection Point Funeral Home, Mr. Christopher Strohmeyer. Mary Lang and Mr. Scott Lang. I believe this is the City Council of Wichita. City Council, Casey, and Joseph, please come. Yeah. Come, Casey, come up, Casey, come up. Mr. Mi Lao, Lefevre, and Mr. Steve of Wichita State University.
sorry I didn't get your last name, but she's the secretary of the mayor of City of Wichita. Casey, please come up and get a gift from you are the very hard work at the City Hall. Almost every day. Thank you. I would like to ask the county commissioner, please. County commissioner. And Dr. Bunsawat Nola and his wife, would you please come up to receive the souvenir from This event kind of wraps up our program today. This concludes our events today, but I have two things that I wanted to kind of share. Number one, again, if you would like some food to take home with you, please tell the ladies in the back that would be more than happy to wrap some food home with you, just to say thank you for attending our event. The second thing is there will be a tour session. If anybody wishes to tour the temple, we will have that also, and that is optional. But most importantly, if anything else, I would like to say thank you so much on behalf of the Lao Buddhist Temple of Wichita for your presence today. I know this is a valuable time, especially on the weekends, to come and join us. So thank you very much on behalf of the monk, the Lao Temple, as well as the people of Wichita. Thank you for our ambassadors. Okay, I think our beloved monk will be our lead to show up our temple. เหมือนเหือล่องไปกลางสายทาลาลาวทีวีแคนาดากำเนิดเกิดมาด้วยศรัทธาใจด้วยความมุ่งมั่นบากบั่นให้ถึงจุดหมายทีมงานกลุ่มลุมสุมใส่ใครใครหักใส่สังคมลุ่มดอนบางตอนอ่อนล้า